Welcome back, ri a u ṱanganedza fhano kha Tshivenḓa Music and Entertainment na zwiṅwe zwinzhi. Ah, ṋamusi ri khou sedzana na fhungo heḽinoni ḽine ḽa vha uri ḽi kwamesa vhaswa. Ndi fhungo ḽine ra khou wana uri ha vhunzhi ha vhaswa vhaṅwe a vha na ndavha, hu tou nga ri tshi ḓa kha mafhungo hayo pfhi ri khou tea u baḽantsa ndi amba mafhungo haya a zwikolo na mafhungo a kutshilele na miḓifho zwi nga zwi khou bala. Ndi khou amba heḽi ndi khou ambiswa ngori ndo ḓi ri hanefha ndi khou ḓi onyolosa milenzhe yanga ndo ḓi tshimbilela hanefha vha zwi ḓivha uri ei vhathu ri a ḓi ḓi tshi onyolosa ri tshimbila tshimbila ri khou dzhiga dzhiga ri khou vhona shango ḽo dzulisa hani. Ndi khou vhona muswa na khoḓi mini hanefha khonani ha mudzimu u khou vhudzana na vhaṅwe uri ha fhethu ha nṋe tonga ndi nga si ḓo dzhena hafhanoni u goḓa na ḓithu ḽa muḓagasi ḽeḽi ha nṋe zwo dzhena tshikoloni vha khou ḓi ita ungari tshikolo ndi tshavho habe ndi nga si ṱwe ṱwa ndi khou gera mavhudzi anga ndi khou tou a vhona. Okay first thing ndi ya uri vha nga sedza mulayo u wa tshi tshikolo a u ṱoḓi hezwi zwine vha wane vhatukana vho luka mavhudzi na mini, zwino ene u khou ṅwalela fhungo ḽi no nga ḽeḽo ḽa uri ene a nga si dzhene tshikoloni arali vha sa funi a tshi dzhena kha vha litshe ha vha luvheledzi but nda vha ndi khou ḓi vhudzisa mbudziso uri afho fhethu ndi nnyi ane avha zwavhuḓi vhuḓi u khou ṱoḓa muṅwe hone a tshi ḓa afho tshikoloni mulayo wa hone wo vha a sa u ḓivhi naa. Ra ri tshi ṱuwa futhi ri tshi sedzana na maṅwe mafhungo ane ra khou wana uri mubebi ṅwana a tshi khou bva u ralo a tshi ḓivha mulayo wa tshikolo wa uri mavhudzi a dzheni a mutukana o lukiwa ngo ralo ngo ralo u vho to zwi itisa hani, ndi mafhungo ori ṅwana o balela mubebi, ndi mafhungo ori ṅwana o no to nyadza vhabebi lune ha tsha dzhena a hu tshena zwine vha muvhudza ene muṋe u ene muṋe u ita zwine a pfha a khou funa uri u kho ḓo ita zwone uri zwo ralo u tshi ḓi ya phanḓa u tshi sedza ha masiwana hezwinoni ho swika hune vha ralo sorry about that u wana uri kha ḽa matshelo ndi vhone vhane vha ḓo vha khou humbela dzibondo futhi badani kana vho ḓi bvelela mara a si vhanzhi vhane vha fhedza vha khou ya ngei ngori ndi khou ambisa hezwi ngori u tshi bva hanefho wa nga ḓi ri khou mona mona hanefha dzi phakhani vha ḓo wana hanefha vho Ṱhohoyanḓou mini vha tshi dzhena nga hafha vha tshi bva nga hafha u ḓo ḓi wana vho ḓi dzula dzi phakhani vha khou ḓi dalela dzi oka phaiphi hu khou ḓi vhofhiwa zwi khou vhofhiwa hu khou itiwa mini hu khou nwiwa nga tshifhinga tsha tshikolo ho bvuliwa dzi hemmbe ha saliwa nga marukhu a hone na zwivese kana zwikhipha ho bviwa na zwikhipha wa wana uri a huna zwine vha vha khou ita ḓuvha ḽoṱhe beside uri hu vha hu khou nwiwa hu khou dahiwa vha kone u humela hayani. Zwino mbudziso iṅwe na vhona ndi ya uri, uri vhabebi vha tea u vha vha sa tsheki kana vha sa ṱoḓi u ḓivha uri vhana vhavho zwa vha zwi khou tshimbilisa hani tshikoloni hune ṅwana wa hone u ḓo ḓi wana a khou ḓi ita zwezwo zwine ene a pfha a khou funa uri ndi nga ita zwone ahuna ane a nga mmbudza. Ndi khou ambiswa nga nṱhani hezwi ngori zwi pfhisa mbilu u vhavha hezwi zwithu u tshi vhona zwiito zwine havha vhatukana vha vha khou ita zwone na vhagombagomba hafha nnḓa. Ngo rali u tshi humbula zwa uri na iwe wo ḓi vhona kutshilele kwa vhaṅwe wa ḓi vhona na iwe wo ḓi fhira khazwo wa fhirela khazwo dzi experience dzo fhambana fhedzi u tshi vhona zwa uri vhunzhi havho hano maḓuvha vho to ḓi ṋekedzela u tou nga ri muḓifho wo no tou vha worse ngori access ya zwithu zwinzhi yo no tou vha simple u fhirisisa mathomoni u bva kana ngei murahu. So I don't know vhathu vhashu ḓani ni to ri vhudza uri ni ḽi vhona hani heḽinoni ḽine vha ra wana uri vhana vha zwikolo a vha na ndavha ndi uri muthu o to ḓi vhudza zwa uri tshawe ndi u vuwa a ḓiyela tshikoloni a swika a si dzhene a dzula nnḓa a ḓi nwela arali a khou ḓi nwela kana a dzhene a vhe a khou vuruvaya vhadededzi ndi uri mmboneni ndi nga vha gwaza ndi nga vha ṱanganyisa hei ndi nga ita mini fhedza hanefho a bva nga gethe a khou bamba beba na mukhwama wawe uri ngoho ngoho uri vhabebi vho to ro no to laṱa thaula naa hafha kha ḽa venḓa vhavenḓa vha hashu ro no to ḓi vhudza uri mini naa ro laṱela vhana kana vho no to ri nyadza vho ri balela a huna zwiṅwe zwithu zwine ra nga dovha ra zwi ita uri hu swike ri wane havha vhana vha tshi khou vhuyelela nḓilani. A ri ambe vhathu hanefha kha dzi comment ri tshimbila ri commenthani ni songo hangwa u subscribe arali ni khou subscribe ni muswa hanefha kha Tshivenḓa Music and Entertainment vha subscribe vha mbo ḓi press hanefha vha ri vha rona ku notification bell ri tshi uploada zwiṅwe vha ḓi dovha vha vha ḓi kona u dzhenelela vha kona u zwi ḓivha uri khou uploada a vha ri vhudze uri vha ḽi vhona hani fhungo heḽi uri ngoho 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 ro to ṅala ro ḓi ṅala ṅala ra to laṱela naa. Ngori u to amba ngoho zwi khou pfhisa vhuṱungu u tshi vhona vhasiwana na masigombagomba vha khou ḓi ṅaledza vha ḓi laṱela ngo to ralo wa wana uri hai a vha na ndavha mara muthu u khou funa uri ha nṋe ndi kho tea u vha ndi univen ndi kho tea u vha ndi khou ya jozi ndi kho tea u ya gai gai ndi kho tea u ya cape town fhedzi a hu na u ṅwala dzi homework a huna dzi assignment a huna upfhi mini a u yi tshikoloni zwi khou itiwa nga mini mara lune ra wana uri vhana vhashu vha venḓa vha khou dzhena nga mimuya heneyi ndi a zwi ḓivha zwe vhathu vha ḓo ri ndi saṱhane vhathu vha ḓo ri mini fhedzi tshiṅwe tshifhinga a ri humbuli uri na riṋe vhaṋe ri khou laṱela thavhula u ṱavhanya na ra sokou ṱavhanya u blame saṱhane wa vhathu a songo khakha tshithu uri na riṋe vhaṋe a ri khou ima ima nga nḓila yone na a ri sedze hu khou itea mini hafha fhethu ndaa.